وارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. Waqala alladziina laa ya'lamuuna lan ngucap sapa wong sing ora paham iku baru Mekah Nabi. Laula yukalimuna wa. Mbok yo ngomongi langsung nek kita sapa apa. Mestine nak kowe Muhammad Rasul mbok aku do ngomong langsung. Annaka Rasul, saat temne sira Rasul utusan Allah. Au tak dina utawa neka no sira Muhammad tak kita nekano ayat ning ayat. Lima sing perkara iktaroh nabukan jaluk kita bima ala sidika. Ayat iku nunjukno ati ala sidika ta'aluke teng tak dina ayat ala sidika sing nunjukno niku bener. Kadari kaya mungkon-mungkon kaulu haula mengucap kama qala haula qala alladziina mengucap sapa alladziina min qabli sedurunge kufar Mekah. Model-modele umat carane ngafiri nabi kembar. Qala alladziina min qabli min kufar umam al-madiyah di anbiya'i. Misla qaulihim hale sepadane pengucape kufar Mekah. Iku menatanut saking gawe angel waktu labil ayat kan yudai pira-pira ayat. Tasya bahat bulu meh kembar-kembar apa bulu apa atine alladzina min qablihim karo layak lamuna model-modele kembar. Qad bayyana al-ayat itu menerangno ingsun al-ayat iki ayat iki mungkin maring kaum sing yakin. Lamuna annaha ayatun fayu'minuna faktirahu ayatin ma'aha ta'anutun mongko ta inggole ayat ma'aha sertane ikilah ayat sing wis ana iku ta'anutun iku ta'anut. Ini mun kula terangno dadi ayat surat Baqarah surat Madaniyah. Surat Madaniyah itu nak istilah ana wong kafir ya kafir, wong musyrik ya musyrik, nak ahli kitab napa Yahudi napa Nasrani. Diambil istilah layak lamuna mesti kufar Mekah. Kafir Mekah nuntut kue Muhammad ukuran tasdek, ukuran mau tasdek itu nak diomongi Allah langsung. Utawa Muhammad nekano ayat sing sesuai permintaan. Sesuai permintaan sing disebut ning surat Isra. Yaiku wong kafir Mekah njaluk Mekah disulap dadi napa? Kembali pamor jinawi. Au fatfajira anhara khilalaha tafjira. Autus kita sama ke maza amta aliyana kisafan auta tiabillahi wal malaikati qabila. Mane kula critani iki tiyang kafir iku jek kafir Mekah sing terpelajar kados Abu Jahal. Niku terus saya dadi nate nantang Nabi ngeten ingkana hadza wal haqqum min indika. Fa amtir aliyana hijaratan minas sama witina bi adzabin alim. Jadi Abu Jahal niku jek religius, carane ngomong ngeten. Ya Allah, kalau betul yang kamu turunkan pada Muhammad itu hak, dan ukuran hak itu ukurannya kalau dilawan itu orang harus kualat. Ini mengenai Mas Bun berarti Bali Masum. Jadi kan ini kalau cerita perbandingan zaman Abu Jahal. Abu Jahal nanti ngomongin tentang pangeran gak tanggung bukan sekedar tentang Nabi Muhammad tentang. Ya Allah, ingkana hadza wal haqqu min indika. Sampai boleh eting jisono ingkana ada andekan apa yang engkau berikan ke Muhammad itu benar min indika fa'amtir alina hijaratan minas sama awitina bi adzabin alim pun silakan nak kula nglawan Muhammad anjen Muhammad itu hak cara jenengan kula kaya azab awitina bi adzabin alim pun kula kaya azab sing langit. Jadi mulai dulu yang namanya perlawanan terhadap perkara hak wani resiko. Jadi mumpun kados Ustaz Roy ngoten, pengiran ora negur, yen kula salah Gusti azab keren. Oke, itu keren. Artinya ngeten. Andaikan ukuran fisik itu digo ukuran rusak. Soalnya kiai sing gedhe Gus Dur itu seneng. Mergo berarti kuat. Lah sok kan dekne lumpuh, ora ngrasa kuat wong liya, wong selalu ra adil. Dekne mlarat ora kuat wong liya, dadi wong selalu ra adil. Makmur melarat dari kualat mbak aku. Tak suka dari untuk barokah. Jadi mulai bisa uang dolim. Paling dolim kiai. Suwantri pinter dari barokah. Enggak pinter, kualat. Kok aku? Kok penak posisinya menang terus kan? Kok kali-kali ini pinter, pancen iki oleh apa? Bodoh. Wah salah didik gue.
Jadi nak nganggo ukuran fisik rusak stand. Abu Jahal pernah nganggo ukuran itu. Mulane kula sering ngomong tengah materi Mas Pur. Jadi wong mbok nganggo hal sing mujmal. Sing mujmal misale wong loro ya musibah apa pangeran, nak menawa berdosa. Nak wong kok nikmat ujian apa pangeran kuat gak nyanggo sugih. Iku sing aran mujmal. Cara Allah wong sugih coba. Wong larat ya coba. Kabeh dia belaku majuku masanu amal. Liyane iku akal-akalane manusa. Akal-akalane mursyid, akalane manusa niku misale sementara tore kok kurus gini jembar. Nah, jenengan piye mboten jembar dan dipikir. Lha iki. Dadi liyane iku akal-akale manusa. Nggih, wong untuk musibah dhewe. Mbok piye kersane Allah dengan musibah iku diklaim mergo kepala dhekne mboten adil. Tapi mboten saged sampean puede gak Gus Dur kepala dhek aku ngono mboten saged. Niki kula contoh-contoh Allah mergi wis dadi isu nasional. Sebenarnya itu tidak bener hal iki. Ate gak bener ora iso dadi ukuran. Mir mau sampean nggih ukuran nakalan. Sampean di santri. Kecelakaan, kualat mbak aku gak nurut. Kandhane bengi ra metu keluyuran. Bareng metu keluyuran tuk rezeki salam tempel. Yai kula mboten juaran tuk rezeki kata kula sukane alhamdulillah. Itu ukuran sing artinya tidak pernah bener. Ukuran-ukuran itu udah. Nah, wong kafir itu paling seneng gawe ukuran sing sepihak ngoten. Misalnya ngukur Nabi Muhammad so nyulam Mekah jadi kemari bahwa Jinawi itu ukuran sepihak. Podo Bani Israel yang ngoten. Aku percaya mbek kowe anak Nabi tenan. Sing ora apa kowe tok, nek iku nakalan. Kowe bodoni sing rasa apa? Lan minalaka kata naraku aja. Rotan aku yo melok ero. Nah, dukun nakal sampeyan ngomong mbah nek jenengan kodam tenan kula roh dhewe apa. Ora sing level ketemu wae bareng dipuendem mati tenan. Ayo, jadi artinya ukuran sepihak ya, ukuran sepihak mulai rian wonten. Cuma buat rangsal be fisik. Kalau nak fisik, Abu Jalal nanti ngoten, nanti ingkana ada wal hakomin intika, faham tidak alena hijar dalam nasama, abi tidak ada nanti. Bukan saat kedua ini, kalau sering ngomong bolak balik, kita ini harus ikut yang musma'aleh. Oh, orang musma'aleh kita aku sering sirik. Lu kalau bolak balik ngomong, misalnya Mas Pur saya orang mati, hizibku mandi semua ada kabar mandi juga. Murah mati kok krono hizibnya mandi, santet gak mandi. Ini kan sudah ada adil. Darani dekne tolak santetnya mandi, wis nuduh wong. Misalnya nuduh Rumanto nyantet, itu wis udon nih wong. Wis ngono gue tolak santetnya mandi. Berarti ampun wis udon lucu. Padahal sing karuan bener wis maleh. Aku kok selamat bi. Inilah mana nyaman. Cara Allah ya sampean tauhid, cara manusia ya rasa udon. Tapi manusia cek seneng nglakoni mukhtalaf paler resiko bodoh ne. Lho nggih, sing karuan wis makane cara Allah, cara Rasul tua kok ana ulama ndi wae sampean selamat kersane Allah kan. Tapi kita seneng GR. Gitu mati kan swadat rapopo. Seneng nggih mereka. Terus entuk apa? Entuk apa sampean misale ngono. GR. GR lagi ta GR. Jadi ojo sampai nanti kemarin kalau Abu Jahal Abu Jahal wanti nantang ngoten mbek pangeran ngomongnya gak tanggung-tanggung ingkana hadza wal haqqum yantin. Amalane ketika Abu Jahal mati ning perang Badar iku Allah melehno ning gone surat Anfal wonten ayat ngeten intas taftihu faqad ja'akumul fath wa in tantahu fa huwa khairul lakum. Jika perang melawan Muhammad sebagai ukuran kebenaran saiki wis ketok bener. Jadi Abu Jahal itu religius Mas Pur, sampai nak mau tentara niki surat Anfal intas taftihu kapan jenengan. Niki bukti nak sampean cek kalah mbek Abu Jahal kalah ngomong mbek fakot ja'akumul fath rusane elek. Kowe golek ini teng surat Anfal. Nak kowe njuk kejelasan sing bener Muhammad tak kowe. Saiki wis jelas sing bener sapa. Wa in tantahu fa huwa khairul lakum. Iku ceritane sebelum perang Badar Abu Jahal itu ya ta'ala ku di astaril Ka'bah. Jadi dekne ning astari Ka'bah niku amalan kula bulan bali niki sebagian adat niku gawan jahiliyah. Jadi Abu Jahal kuwi religius juga sampean njuk iswa Ka'bah. Sampeyan niki gore mawon ben kula ora bodho ning surat Anfal. Surat Anfal. Boleh mau ning jalanan kan gampang. Sampeyan ben ngalime tak iki kowe ngaji standar wong alim Mas Bro. Jadi ngomong mulan, itulah Mas baru dosa. Ngetokno aku kok uslah. Uslah. Surat Anfal kowe ning batu aro. Katakan nah, itu begini ya, aku pikun dengan pikiran. Oke. Kalau obat dengan gula, tak kembar mali.
Dereng tobat. Mana ada nomor mana? Intas tabtiku kalau tidak aku mulfat. Intan tahu bahwa khairu lakum. Wa intau tu nau. Walan tuhnya angkum saatukum syai'a walau kasurat. Wa nabuha ma'minin. Satu saya intas tabtiku. Satu saya begini. Islah kerja aku mulfat. Wa intan tahu bahwa khairu lakum. Satu saya kan. Aku tanya tanya. Aku nurwi rawat. Dewa jam Mustafa. Aku bi intas tabtiku bi. Intas tabtiku kamu jaluk. Dalam keputusan sahabat surah ayu al-kufar. Saya kata bunyi ke sahabat surah al-fatah ini. Keputusan mana nih keputusan ini? Keputusan. Tapi kalau aku istihad. Ini ke Allahumma ayuna kana atau dirahim. Wa atana bimala tak na'rifu. Bimala na'rifu kan. Bimala agama lan kan orang itu. Pak itu. Monggo ngilon nih. Pak itu. Merlalu roh ketemu aja. Suratnya boleh pada surat apa sih? Pak itu mau mungkin rusak panjenengan ing ayuna. Ahlina. Ahliku bener. Nah, mana tempat boleh. Jadi intas tabtihu faqad ja'akumul fatah. Jadi intas tabtihu ini kan lamun jaluk keputusan siro. Jadi istilah Quran kalau bulan-bulan ini terutama Ahmadun Singgiar lafaz Quran ora kena mbok mamakne istilah fuqaha apa meneh nganggo istilah kamus kados munjid malah sesat. Jadi ini Mas Bro ya. Quran itu punya logat spesifik. Misalnya fathu, kowe nak muni iftitah itu membuka, tapi nak istilah Quran fathu rata-rata keputusan. Mulai misalnya wong kafir nak ngomong kan mata hadat fathu itu sedikit. Kapan ono keputusan di sing salah ndi ing kuntum sedikit rata-rata fathu artinya keputusan. Nah ini maksudnya intas taftihu ayyuhal kufar. Tabtul fatha ayu qadha haitsu qala Abu Jahal minkum Allahumma. Jadi Abu Jahal sebagai perang Badar keren dengan ya Allah ayuna kan akto alir rohim wa atana bimala narif fahin huda sing qatur rohim Muhammad apa aku. Artinya gini, dengan Nabi Muhammad membawa aliran baru versi Abu Jahal itu kan dianggap medot sana kadang merubah tatanan. Tapi cara Nabi Muhammad ini di Musa Abu Jahal sing merubah tatanan. Nah itu menonton kan sepihak. Jadi sing rusak Gus Dur Basim orang yang bersolusi. Jadi repot nak manggo Quran ngoten. Saat ini santri di modern, sing rusak santri modern, apa sing rusak modern santri. Lah Abu Jahal ngoten, Mas, kowe gawe aneh-aneh. Kowe ku gawe agama sing ndadekno hubungan kita rahim kita ku rusak. Kowe nganggo agama sing tidak dikenal nenek moyang. Yang mulai Abu Jahal dongane keren, Allahumma ayyuna kana atau alirahim. Artinya ini lho sing perlu sampean semak Hermanto. Keberanian Abu Jahal menghadapi sesuatu yang baru konsultasinya mbak Allah itu hebat. Allahumma ya Allah siapa sing atau alir rohim wa atana bimalane Pak Huda sesuk napas perang Badar sampai paringi mati. Jadi ukuran keok ambek mati. Fakot ja'akumul fathu. Keputusan itu wis ana iku bihala kiman gua kadzalik bahwa Abu Jahal. Abu Jahal dhewe sing nata. Abu Jahal sing gawe ukuran ya Allah sinten sing atau alir rohim lan nganggo barang sing ora kita kenal paringi mati. Sing mati dekne. Fakot ja'akumul fatah ternyata Abu Jahal sing mati berarti dekne sing atau alir rohim. Niku mboten penting, sing pentingnya nanti jakulor. Ukuran model ngoten iki sing Abu Jahal sing perlu sampeyan eling-eling. Paham nggih? Tidak sampai orang mau mati, kualan be aku model Abu Jahal. Jadi ukuran itu sing jelas. Artinya ukuran itu juga Abu Jahal sing perlu sampeyan eling-eling. Memang akhirnya Abu Jahal mati tenan. Tapi ukuran model ngoten, kita sering ngoten. Ukuran mbek wong loro suwe ora karuan. Padahal iso wae cara Allah, ya ora iso wae mesti cara Allah musibah biasa.
Musuhan paling kere cara apa biasa tahapan musuhan yang kere bakul roti. Tapi musuhnya kira kualat mbak aku ras suge. Kok dia seneng nih ya? Karmanto suge cara pangeran marah suwe tak kita paling suge. Ya ini kira baru kayak itu ngaku. Dia seneng ya. Artinya menjadikan dia pusat sejarah cara bahasa intelek. Dia seneng ya dari dia pusat sejarah. Tapi paling gampang lah kalau di hal musma'al itu paling enak. Musma'al cara Allah, cara Rasul paling enak. Cuma itu sugan, jadi kersane pengeran sugan malah enak kan, cara resiko kan. Oke, kersane pengeran kan enak, agak repot kan. Seneng ya buat klaim-klaim, repot kan. Nah, sekolah buji mati. Lalu nak tenggene asal biduzul tenggene kitab-kitab malah lebih dramatis menang. Jadi Abu Jahal saat berdoa ini ya ta'alaku bi aslaril Ka'bah sama delok ngene kitab tebas begitu. Dadi mbek demek aslaril Ka'bah. Cara bahasa saniki darani kiswah Ka'bah. Mane mbek Wahabi kiswah Ka'bah dijogo ketat. Mergo selain cara sejarah tradisi Abu Jahal, riwayat sirik Mas. Jadi zaman jahiliyah ini pun nak ndonga megang aslaril Ka'bah, aslaril Ka'bah kiswah-kiswah Ka'bah. Nah ini ada 3 jimat. Dari Ka'bah. Repot banget. Pulau ini seneng jimat tuh, tapi kita tenang usai. Jimat itu yang piye wae masih ono kiai sing mulane tetep mustalah paling. Sing warwan musbale. Mati bertengane pengiran kapan musbale. Wah ini aliane gaweane ulama. Ada gawe ulama ini istihad rawan dikhilafi. Lah nek sing musbale ini kuwi rawan dikhilafi. Nggih Mas Manto. Rawan kula mboten nanti jimat pun, tapi rawan dikhilafi. Sampeyan sampeyan takon Allah. Mboten percaya. Utawa takon Sayyidina Umar, mun kula nyritani bolak-balik. Zaman Sayyidina Umar iku kuwatir sirike wong Mekah balik tiap ngabung Hajar Aswad mesti alim tu anaki hajarun la taduru wala tanfa walau anni ra'aitu walau la anni ra'aitu Rasulullah qabal tuki ma qabal tuki umpama ora Rasulullah ngabung aku mau ngabung kowe la taduru wala tanfa podo zaman Sajaratul Ridwan itu didewakan gowet sing bersejarah zaman diatur Ridwan ning Sulhul Hudaybiyah iku periode Umar dibakar diketok. Ketika sahabat protes ini kan nggak mengabadikan sejarah, mari sirik. Podo Ka'bah tahu dirusak pengira. Jadi Allah ini tradisi lucu Mas Bro. Sampai nak mau setengah hiatus tiga. Allah saking pengen wong gak terpaku ambek benda. Ka'bah itu zaman Nabi umur tahun 6 nanti baca betul. Sama apa tarik? Ka'bah rubah apa? Ini sejarah. Rubah. Sampai bingung caranya balik Hajar Aswad. Intinya Ka'bah udah rubah. Artinya barang-barang sing sakral orang Islam pun tahu dirusak tuh. Nunjuknya nah itu mau materi benda. Tapi zaman desa apa-apa tidak apa ini Allah selalu mengingatkan bahwa liane Allah buat tetap sampai di mana sirik. Sampai dulu tentara-tentara apa nanti rusak betul. Rusak, nanti rubuh. Terus banjir mana rubuh. Baru rubuh gitu tidak jadi Nabi terus geger perkara meletakkan Hajar Aswad. Wah, ada latih malah gelendeng. Bareng ngoten zaman periode ini Abdul bin Zubair pas nakal-nakali Hajar Aswad. Jadi Abdul bin Zubair wong sing mau ngakoni pemerintahan ning Muawiyah. Iki amat tidak bolak-balik sing ben sejarah. Mulane anggere wong nakal ke Hajar. Jadi istilah wong Arab wong buyel ke Hajar. Ke Hajar itu marka ini wong. Jadi pasukan Yazid Panglima. Di zaman Hasan wis menyerahkan pemerintahan ning Syria, yaiku dikene Muawiyah kabus PPN darani Amr Istimewa. Sayyidina Husain nak mau nyerah. Ya dan aku nyerah ambek Yazid tetap mati. Ya terus dipateni tenan ning Karbala. Semuanya bakal. Walhasil akhirnya Ibnu Zubair tetap ngotot mempertahankan Mekah. Jadi ini tetap memproklamirkan diri aku gubernur Mekah. Di seorang kalian pasukannya Yazid, dia mikirnya ngaten. Saya elek-elek Muawiyah zaman Muawiyah Mas Bro. Iku gak gelem nyerang Ibnu Zubair. Bukan ning Mekah kota suci. Warang kena Yazid markai panglimane markai bisa jenenge Hajar. Wis nang Mekah diserang. Elek menawa Ibnu Zubair iso usudon. Paling nak ada Mekah sedang mlebu masjid. Jadi diburu sampai mlebu Ka'bah. Jadi diburu Ka'bah dirubah. Mulane wong nakal kok Hajar. Ibnu Zubair jere Ka'bah ditipateni. Dua hukum tragedi sejarah pengantin sama nama Ihya Juz 3 dengan kita Bulughah ini wonten hadis versi Imam Ghazali Sahih paling enggak bener hasan aja. Kalau mau cek hadis ini hasan. Ngendikane Nabi walau anna rajulan halakal Ka'bah hajaron ma balagha jurmamang kota lamuminan. Umpama ana wong duwe dosa rusak Ka'bah hajaron sawatu-watu dirusak. Iku dosane tetep gedhe wong sing mateni umum.
Mereka mukmin cara Allah tetap rukuah. Jadi wong mukmin iku sing dadi nazar. Ora kabeh. Terus bakdo tragedi-tragedi Ka'bah itu wonten aliran kados Jalaluddin Rumi. Kowe gak haji jare sing bentuk gak haji. Gak ora Ka'bah gak. Tapi Ka'bah kiblatul muslimin. Anak ati kok kiblatul muslimin. Dan tragedi-tragedi sejarah fisik niku terulang. Mulai bareng zaman Salahuddin Al-Ayyubi mempertahankan Baitul Muqaddas dengan arti fisik. Ini ulama sufi ini dingin-dingin saja mas. Mereka sejarah agama mesti loro, fisik ambek spiritual. Nah fisik sampai perang itu demi masjid, demi Baitul Muqaddas, demi Ka'bah. Tapi sebar perang tetap zina, tetap mateni uang, tetap markai, tetap hasud, lapo. Artinya dengan Ka'bah buat bertahan, Baitul Muqaddas tidak bertahan, sama tetap zina. Tetap mobil prostitusi atau pemenang Islam tinggi. Padahal sebaliknya sudah dibalik. Kau usah Ka'bah dari sejarah Baitul Muqaddas. Aku soleh cara Allah. Iku sirine kenapa Ka'bah tahu betul enten. Zaman Nabi Adam Ka'bah pun betul konten, tapi tahu dipendam Allah suwi puluhan tahun. Dan saat itu ada Nabi ada syariat. Artinya apa? Pernah ada syariat tanpa kiblat. Tapi Allah yang nuruti tradisi manusia sing butuh kiblat, butuh arah. Mana Allah duwe syariat loro, yo ono salat sing wajib madhep kiblat, gak salat fardu. Tapi ono sing ora wajib kiblat, gak salat sunat, tapi salat sidatul khawfi. Sementing Allah akbar. Mun sampean misale salat akbar gede nang Ka'bah ki sirik, cara Ka'bah semai ulama ngene apa? Sirik. Iku wis sirruwa, dadi nek sirruwa ngoten pun iku permainan ilmu kelas tinggi mun sirruwa. Jadi sampean kudu sadar sirruwa yang begini-gini itu kudu sadar. Artinya nggak tersampai saya kira jadi zaman Abu Jahal lah. Iku Ka'bah penghormatannya orang luwe ndek timbang sampai jadi mau apa perang gitu apa? Ya ta'ala ku biasa dari Ka'bah. Lah sampean mati Baitul Muqaddas tidak merasa paling Islami. Sampean tak kok orang Kristen saya wani perang Palestina mergo demi apa? Demi Baitul Muqaddas. Sama kan malah mustarak sampean. Tak orang Yahudi bertanya Palestina demi tegur ratapan siksa Baitul Muqaddas. Buatan kok nanti baru kan, buatan salah paham sampean. Jadi nak tradisi hormat Ka'bah itu dilakukan Abu Jahal. Dan sing beda nong Islam be buatan ini rasi reki. Mau diulang-ulang. La ilaha illallah la syarika lahu itu diulang-ulang. Nanti tiap haji paling diulang-ulang la syarika lahu. Itu paling beda nong Islam be musyrik saat itu syarika lah, la syarika lahu itu. Mulane sirine tiap haji diulang-ulang apa? La syarika lahu. Malah haji wong NU. Bayangannya syarik kayak mereka itu. Enggak, kuburan percaya, Ka'bah percaya, Hajar Aswad percaya. Sampean sholat, sujud, khusyuk, ikhlas. Wabar apa ikhlas bisa ngabu Hajar Aswad, mau nggak itu marah di jemel. Marah kok Hajar Aswad, kayak apa salah? Itu bukti. Jadi tanaman sing musbale kaya ikhlas, sing mantep ngabu Hajar Aswad. Sing cara agama orang sunat gitu. Ini gue suatu mereka. Kalau ngomong ngeten jadi sering mulai bener sidina ilmu kelas tinggi kok gue termasuk ilmu kelas tinggi. Bangun ngomong mari dipatah ini. Ilmu kelas tinggi sensitif. Kalau ngomong ini sensitif. Tapi ilmu tenan, pertama ulama diri ilmu tenan ingin ngeten iki. Lho ki, ilmu tenan ingin ngeten iki. Tapi semua ilmu kan, orang ngabung Hajar Aswad itu dosane di sepuro. Hajar Aswad itu swarga, bisa putih dia. Tapi mau marah ireng, ya iya marah ireng malah berarti ngabung merusak kan. Ngerti nak ngerti aja lakoni kan malah kudune ada. Paham gitu, jadi ini sampai gue nama tentang tarik-tarik, jadi apa? Menyangkut penghormatan tentang Ka'bah ini mendilakon ini biasa dari Ka'bah. Nah, malah kiblat nanti dirubah. Jadi zaman Nabi di Medina di madhep Baitul Muqaddas 16 bulan dirubah be apa madhep teng Ka'bah. Lah Ka'bah piyambak nanti dijelikno Allah. Mulai Nabi Adam niku tesih sempat haji teng Ka'bah. Nabi Nuh cek sempat. Itu niku hilang. Ketika hilang periode Nabi Ibrahim dimunculkan lagi. Mulai istilah wa idyarqa Ibrahimul qawaida min al-bait wa Ismail. Jadi sangka sudah ada pondasi ini diketokno meneh dimunculkan. Mulai daerah Yarfa, karena pada dasarnya Nabi Ibrahim tidak bangun total saat dari tidak ada ini buatan. Enggak meneruskan ya, ke kiblat. Kiblat utama zaman Nabi Adam menkap. Artinya apa? Pernah ada syariat tanpa Ka'bah. Nah, bukti ini nak Ka'bah dihormati jahiliyah dan wa Islaman. Zaman Rojo Abraha,
badhe nyerang Mekah. Iku alasane kepengin tok Ka'bah. Iku jawaban iku tiyang jahiliyah bertanya mati-matian termasuk Abdul Muthalib. Jadi Ka'bah dihormati jahiliyah dan Islam. Lah sing beda Islam ya syarikat lain. Wah, jadi beda Islam ya syarikat lain iku. Lah nak podo-podo masalah sing penting la syarikat lagi sama aja sama ibadah ke tonggo teng pantes anggere la syarikat lagi mantep cara Allah. Jadi putih-putih bersarikalah lagi betul mantap. Nah kita repot neng Ka'bah ya sarikalah, kuburan sarikalah, padenaran bae sarikalah repot. Niku mau diparingi selamat pangeran nak cara Allah rahmat, cara sampean cek sarikalah. Bisa kumat itu swandet rahmat. Ojo urip. Dan kering. Diparingi selamat pangeran sing syukur sing apik. Malah nyaman kan syukur apik tauhid ya Allah. Malah orang menang rumus tuh tunggu ini mati tenan tolak balik tunggu aku mau wasiat-wasiat nggak matang dia beres kan aman kan semua alay aman kan ketimbang rumus no macam-macam. Oh nih tadi wasafil khorof ya tasyabahat qulubuhum inna arsalnaka saat menaiki ingsun ka ngutus ingsun ka ing sira ya Muhammad fil haqiqah berparahat kasiron khalih wong sing ngekei bunga man aja bayi bijana wanadiran manam sibilai benar walau itu saluran orang dan jalui tanggung jawab sirah Muhammad orang ditakoi orang usah diurus anak satu jakim sangking penghuni selama penghuni rokok orang urusan sesuai baru tablet kan anut diurus walau orang bakal dibantan sing sirah wa'ala yang ujung jabuti walan nasoro hatta tetap ya milatam sehingga anut sirah milatam aidina kul inna bitawa dan saat ini petunjuk ya Allah buat ya petunjuk Allah sing jangan petunjuk tenan. Wala ini tabak tahwam, tapi ini lamun anut sirah ahwa yang hawa nafsu dia Yahudi Nasrani. Anut hawa nafsu. Jadi ojo salah paham. Orang kok anut sing ono kesepakatan. Nah, anut kesepakatan mboten napa-napa. Badal ladzi jaga menal. Sawise perkara kang teko sanga ira menal ilmi mana karena Allah mu'alim wala tas. Iki mbung ana Mas Pur ateran nang sing ora oleh anut wong Yahudi ku anut ahwa anut hawa nafsune wong Yahudi untuk Nasrani. Ora kok anut krono kita kesepakatan bersama. Nah ini malah wajib anut. Sampai dulu teng kitab fikih napa teng kitab tasawuf kitab napa mawon. Perjanjian mbek wong Yahudi Nasrani wajib ditepati ben. Wajib. Jadi sing ora oleh dinut ku ahwa aku. Saya Yahudi duwe nafsu napa. Lah mas nak ahwa ora kudu Yahudi. Bahwa nafsu ini sampean ora dituruti. Wong ngene terus malah ra karu. Lho nggih nak ahwa ora dituruti. Mulane zaman Nabi pertama teng Madinah. Iku khaliful Yahudi. Mitrane wong Yahudi mempertahankan Madinah, kuwi alitare sepakat. Garani Misakul Madinah, piagam Madinah. Mergo Nabi tahu jadi khalifah Yahudi mempertahankan Madinah. Begitu juga pertama wong sing iman ben Nabi nek Nasara Najran. Mulane kabeh misak, kabeh perjanjian kudu ditepati. Ya sampean dagangan mbek Cina kula roti kono mbek Cina. Cing Senin tak sahur. Senin tak sahur bisa cara fikih. Dulu suasana contoh Cina itu cek Yahudi, cek Kristen. Mereka nak ahwa untuk perjanjian, semua cek kita tempati. Sehingga oleh itu ahwa, gue orang oleh anut hawa nafsunya orang Yahudi. Misalnya hawa nafsunya Yahudi, misalnya membunuh orang Islam. Nah, kenapa jadinya? Maju orang Islam jelas orang oleh dino. Waduh ya hawa nafsunya orang Nasrani itu Kristen orang Indonesia orang oleh dino. Tapi nak orang ahwa itu tadi faktor misak, faktor perjanjian yang kita buat. Ini malah wajib ditepati. Hukum wa anilladina lam yuqatilukum fiddin wa lam yukhrijukum min diyarikum anta barum atau situ. Ilaihim kalau mereka tidak punya mental ikhlas, tidak punya mental ida, ya wajib ditepati. Misak karena perjanjian bersama. Itu sampean dagangan di Cina, kadang dagangan berumnya. Tapi unsurnya kan dagangan orang ahwa. Mulane dawuh apa kudu dipahami persis lafate. Jadi anut ahwae. Iku wae badal lagi jaga menal ilmi sawise barang sing teko sangka kowe sangka ilmu. Artinya ana pembanding rupane ilmu sangka apa ora kok pembanding ilmu sangka kita. Dan kita sering pembandingnya ilmu kita piyambak. Misalnya nyawang kiai haram banget. Ngorom Cina, nyawang Cina ora pati haram kan berarti pembandingnya ora ilmu kok. Nafsuem. Itu juga ada satu. Ngapun Cina gak apa-apa setengah amat. Lha iku pembandingnya ke ilmu. Kalau zaman kerusuhan main ku ada kaji-kaji sing ngambungi Cina. Yang merkosa itu ada dari apa? Itu pembandingnya betul ilmu kan? Nafsu. Jadi itu oleh ngelawan, oleh ranut Yahudi pembandingnya badalah dijaga minal
ilmi ayil wahyi min Allah. Artinya pembanding dengan diri sampean maksudnya Allah, hukumnya Allah coba nafsu. Di Kang Romanto bergawe, Mbak Mas Pur gak tau nyelain janji mbek Cina, ora padha dosa tuh nyelain janji Cina. Kan pembandingnya kan nafsu. Sama saat kerusuhan lain, wong gedeng Cina pembandingnya nak orang nafsu apik, misalnya pembandingnya ten. Cina di ben-ben ekonomi kuat, orang Islam sing kiai apik, nak bandingnya gak nafsu, nak nafsu. Yo, akhirnya gua orang kerampas hukum Cina. Setengah gonimah jadi setengah amat. Setengah amat. Saya nak setengah amat terus soleh di kono piye hubungan setengah. Sing dipikir mungkin dia setengah amat cara hukum Allah, tapi dia mesti nafsu itu loh. Orang mau itu malah setengah nafsu tenang. Jadi pembanding kudu hukum Allah. Niku pancen mboten nangsal nggih, sawise wonten pembanding hukum Allah. Orang tuh gak boleh anut wong Yahudi, kuwi sing ahwa. Artinya ahwa nak wonten nita. Ahwa sing mboten nangsal lah. Jadi niki ilmu ya, jadi ilmu ono ukurane, mengenai repot ya, kalau cerita-cerita bodoh di Cina oleh ngabung Cina oleh setengah menit tenang. Mana wonten kiai ditangkriti ngeten ra iso njawab. Jenengan kok partai Islam kok semangat ben ngene negara Islam. Faktornya no, muka Islam ya lu wala Islam musuh menang. Jadi Islam ini kuat nak dijamin pemerintah ya, dijamin pemerintah. Kalau tang, misalnya jenengan teng timur. Islam namung 3. Dina nganggep wong kafir nopo? Yo sing apik sing sabar. Lah terus Islam sing bener sing budi. Nah timur sing sabar, nah Indonesia sing ra sabar. Lah terus awon ada hadis budi, yo sabar ora sabar. Nah. Lah terus kepengen mimpin perkara ini jenengan kuat atau perkara perintah Islam, perkara kita kuat. Nah terus ketemu lah nggih, perkara nak kuat kepengen mimpin, nak lemah terus sabar. Lah iya, nah mboten hukume Allah niku. Hukumnya manusia, nak kuat kepen mimpin, orang kuat sabar. Sing jan hukumnya Allah tenan wis budi. Ra iso jawab piye. Ke sing hukumnya Allah tenanan, sing jan hukumnya Allah tenan sing mujmal kan Islam iku la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sing bedakno mek Kristen. Sing bedakno mek Yahudi Nasrani ya salat 5 waktu misalnya. Sing bedakno mek nakal gak zina gak togel. Niku sing hakikat Islam mujmal, soal kerajaan sistem daulah niku mboten enten sing mujmal. Sayyidina Ali tak kira iso jawab, Muawiyah ora iso jawab. Kapan delok tengkare tenggene Imam Bukhari teng juz 3. Ibnu Umar pernah ditanya, Ibnu Umar kan kados kula ya, lunak-lunak. Jadi dekne wong alim gak melok Ali, gak melok Muawiyah. Ditakoki. Ya Ibnu Umar jenengan tiyang alim, kok gak melok perangi Ali ta melok Muawiyah? Jelas bela sing sinten, sing hak sampean bela sing batil jenengan apa? Lah sing hak sing piye dari Ibnu Umar? Ya Ali di Muawiyah bela wonten jelas. Lah perangi demi apa? Ini demi Islam. Nah terus Ibnu Umar jawab, aku itu menangi jari Ibnu Umar, aku itu menangi zaman Rasulullah. Zaman itu jenenge perang mesti demi Islam. Islam saat itu sih, wong Islam diusir, jenenge diusir di faktor Islam. Dilarani faktor Islam. Saiki balane Ali dilarani faktor apa? Faktor Ali. Balane Muawiyah dilarani faktor Muawiyah. Intinya ngendikan lain sakat kita likum alal mulki, perang saiki mempertahankan kerajaan yaitu sektor pro Ali be pro Muawiyah. Mana saya kita tahu bela partai Islam keputusan gaya negara Islam itu songkok krono ngerasa kita mayoritas di biro Kristen apa krono ngerasa wahyu wah paling-paling kan krono kita mayoritas di biro minoritas kan nafsu kuat meskipun kita memang iya kita memang sepakat ingin mimpin tapi ini apa mujma'al mulai Ibnu Umar sing alim ngoten sampeyan mungkin nyali teng Bukhari dan kita berfitnah tentang suratul Anfal ini disebut Imam Bukhari 3 kali zaman beliau nafsiri surat Anfal Ibnu Umar sing alime ngoten mensederhanakan Islam kok Islam iku ya pokoke zakat salat zakat haji perkuliahan niku amrul mulki urusane kerajaan pertama saya ingin kula dadi kiai gedhe di pondok gedhe kula menerusno pondok demi umat Islam demi anakku ben tetep kiai tetep Gus nah kula kiai tenan sing wedi Allah mesti ngeten bodoh ibu berapa-apa anak kurang alim kalau anakku ngalim tapi rapati komitmen bubar gak masalah paling jatuh anakku lah yang penting Islam tetap joyo cek sing jadi gede bodoh dia orang masalah nah niku banyak faktor Allah karena faktornya nafsu kan nonton yo tetap kudu anakku rapati ngalim malah
Mungkin gue baru kaku, misalnya. Ya ini itu dipikir artinya mempertahankan kode faktor nafsu. Apa faktor ben wong Islam ono kode terus kode itu saya kira ono kode anyar kode mantap misalnya. Kudu diukur antara hadbil nafsi ambek betul kepentingan umat Islam. Mulai cerita-cerita zaman sahabat kuat wong apik ora kok tengah jalan balik. Ditakoki, kenapa kamu kembali? Niatku mau saling mangkel ning wong kafir. Saiki tak baleni niatku ora ono jihad. Ora ora mangkel wong kafir. Lu bener kan aku lho, mangkel wong kafir lanang. Kowe ora bintang tani ilang mangkele. Terus santri kula badrus ngoten. Aku nak dilebus ketok harbi ini. Nak bintang tani gak ketok harbi ini. Artinya mau perang krono nafsu riskan rubah. Iya. Sampai gampang lho mati wong kafir lanang. Cina wae piye sampean oleh ngukumi ngono. Rawan rubah krono nafsu meneh. Podo pejabat yang ngoten duwe akeh ilang oleh ngoreksi itu pejabat udah enggak. Aku seneng kiai, itu ukuran seneng mesti pejabat standar lagi. Mesti ukuran seneng ya kok. Lah iku nafsu apa tenan? Tak kok iwak iki Mbak, nafsu nopo? Kemudian orang kepentingan Islam lagi bang bodoh aja, bagaimana pulau perjalanan pasti penting jenengan ngoten tenan cara Allah tenan. Iku kudu diukur terus. Nah, sama nak mau tare Imam Ghazali ini yang kisah nyata Imam Ghazali sama delok tentara Imam Ghazali. Tempat di Malaysia awan tentara Imam Ghazali. Setelah beliau alim jadi rektor teng Madrasah Nizamiyah. Zaman itu Nizamul Mulk. Jadi Malik Nizamul Mulk ini kan ngangkat beliau jadi rektor Madrasah Nizamiyah. Ya, dia dihormati oleh ratusan ulama. Akhirnya dia mikir, ngalim-ngalim kudewe, soleh-soleh kudewe dihormati wong akeh. Ini orang krono dunya. Akhirnya ngalim dia kan sudah krono dunya. Dia Islam. Karena sejarah Imam Ghazali itu kan ngoten ngaku soleh-soleh kudewe kok dadi penghormatan dunia gitu. Dia Islam. Pas Islam dia dengaran ikhya sama kalian minyak jelas. Islam akan alas nggo tinggo. Dan ibadah kuwi krono apa? Ora krono didelok. Pada zaman Pak Hamid Pasuruan, Mas Bro, Pak Hamid Pasuruan itu cek mbah kalau misalnya mbah Kul, itu kan dihormati di mana-mana. Ini kan nanti sowan Mbah Khalil. Kalau rasanya nih Mbah Khalil lah baik istri Kul. Jadi Pak Hamid dia nak ngaji nih tentang Mbah Khalil segini. Jadi Mbah Khalil bangga Mbah Khalil segini. Terus matur Mbah Khalil. Kulo nu soleh-soleh kulo piyambak, gamane soleh kuwi tak nggo sanggup mati, gamane kok terus dihormati wong koyo ngono. Salam bae mbok pengiran, malah senene gitu. Di kita urip karo kata. Kaya kula ngalim-ngalim kula piyambak, kula salat bener ya ben bus warga. Kula ngalim ya bener carane hukum, tapi ning donya tetep dihormati. Dihormati karo mantu kayak dhuwit, kayak Mustofa dekat, mbek Mas Pur dihormati. Terus duniawi tetep ada unsur duniawi. Gara-gara unsur duniawi ono terus ya aku sing mimpi paling ngalim. Repot kan. Musuh awal Islam di Indonesia kan, sing mimpi kudu kan unsur. Kudu kalau yang mesti kita taat soleh kita peruntukan akhirat, tapi kena enak tuh duniawi. Sesuai di terus, aku paling aneh, paling pantas sampai jadi bapak. Kira paling aneh betul. Aku mau terus. Ya, kamu itu di nafsu duniawi itu cuma porado ke akhirat. Nah, sampai saya ingin, sampai sholat bener, gak nyolong, gak jawil rondo, gak jawil perawan demi Allah, atau demi nama baik, gak demi Allah. Tapi gara-gara sampai demi Allah terus bersih orang kan hormat. Lu justru setelah orang menghormati kita rubah. Jawab lo nggak pantas ke kiai lu. Di zaman Rukiah akhirnya jawab lo krono apa tenan. Wah, saya ini kalau juri rapantas. Agak goblok ya. Waduh, gak kerasa ya? Enggak, mego ora kerasa lagi. Berarti lu ya. Mau ada mengalim bener kok kula lu gila. Soal kita orang Islam salah sing ngetokno, keboyo mboten ono. Tapi ruwet sama delok tentara Imam Ghazali tengene. Artinya kula duwe fakta ilmiah tentang Imam Ghazali terus tanggap ke Hamid Pasuruan, Basim Asari. Malah Basim Asari Mas Bro sing sanad mutasil king bapak kula king Mbah Dola king guru. Di Basim iku sing tukang mesti sampai janggal. Juga tiap sare mau ngendikan ini tok. Engko nang ngene tok. Mati saiki dadi niku dadi teka-teki, dadi kata misterius. Dewe Basim engko nang ngene tok. Mesti ngene tok. Wabe ulama sing ngerti makome beliau nafsiri kan. Alim-alim dhewe, top-top dhewe cara Allah, tapi akhirnya kan untuk dunia. Iku dihormati Masumi, diarani wis sabar kan dihormati. Gak kuwatir Basim engko nang ngene tok itu diwales ning ngene tok ning dunia. Engko nang ngene tok.
Lumuri lho, sampean soleh dhewe, gak jalan rodo, gak jalan perawan, apa ono Allah. Tapi kapan ujug-ujug minggu gak pantes. Gak pantes sama ya. Dengan santrinya. Kapan kita ujug-ujug makmur soleh ini ujug-ujug. Wong soleh ini gak pantes ngebis. Akhirnya mak senawai dhewe pantesnya numpak mobil, susu pantesnya mimpi. Itu terus kowe pantesnya bojone telu. Oh ujug-ujug gawe ukuran dhewe lho, kapan ana ukuran iki? Jadi Mas Romanto haji, karena perintah Allah, aku wong cukup jadi haji. Kapan ujung-ujung gak jauh? Gak pantas saya haji jauh. Kapan ujung-ujung? Jadi gue ini kapan? Gue lo kapan? Mulanya tentang talim mau cerita. Ya Israiliyat tapi penting gue perbandingan. Jadi Nabi Musa tahu lorong dunia. Jadi nak cara hukum sastra, fiktif gak masalah, yang penting bisa dikei ibar. Nabi Musa lorong dunia. Nabi Musa mentang-mentang kalimu, jadi urusan untuknya laporin ke Allah. Mentang-mentang bisa dialek ke Allah langsung. Gusti Allah lorong tuh semua selorong. Mentang-mentang kalimu lorong tuh lapor pengiran. Kalau pengiran, saya kayak golek suket iki ning gunung iki kunyah. Pun dikunyah mari. Suatu saat lorong dak udah nomen. Nabi Musa seragam saya konsultasi ke Allah langsung ngorani gunung iki kunyah suket, malah lorong. Protes ke pengiran, Gusti, lho riyena atas petunjuk jenengan. Kalau ngunyah niki mari. Oh tadi ini malah loro, jadi seiling aku, saya seiling suka. Ini penting, sampai waktu tak biru. Lalu kapan kita jadi begitu itu kapan? Masya Allah. Amal kalau betul buron, masuk ngalim lah terus kan percaya kejinan-jinan ragu, lo tetap keragu gaya berimu. Jinan percaya tempat gereja di mana aku ini itu orang urusan. Itu penting, kapan kita uji-uji kok eling suket ya? Sampai di seiling aku, saya eling apa? Sukses. Masya Allah. Kapan kita minggu? Malah justru berkaji. Gak jalan rodo. Oh lagi. Lalu saya ingin faktornya berkabar. Saya itu terus kalian arah-arahan. Tiga faktornya apa terus? Terus kalian ini agak menangan. Cukup selamat.